khe cha mi tu te yam pe song khang sa ra nang khe cha mi ta te yam pe pot thang sa ra nang khe cha mi ta te yam pe thom nang sa ra nang khe cha mi ta te yam pe song khang sa ra nang khe cha mi pa na te pa ta về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi atania tia nia về ra ma ni se kha pa tang sa ma ti mi a pram me cha ri ya về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi mụ sa vi tia về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi so ra me ra ya ma cha pa ma ta tha na về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi vi ca la pho cha ni về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi nành cha kê ta vi ti ta vi so ca te sa na mi lia con thea vi lê pa na thi ra na mon đa na vi phu sa na tha na về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi u cha saya na ma ha saya na về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi y mang a tang kya sa ma na ka tang pot thea pan nhà tăng ô bao sốt thang y mang cha rát tăng y mang cha ti vạ sang sam mẹ tê vẹ áp phê rẹ kẹt tông sam ma ti mi nhom pre ca rốt na sôm sa ma tiên nơ ô bao sốt ta sa đo pro co prom đôi ông pram bay đai pra sam ma sam pot chia ma cha trong tra pa nhát tục hỏi ni đam bay nâng rẽ xa ôi bo ri bo pro bay o ca cầm nát ngày ninh nâng dốc ninh xôm cổ so châu chia ổ bạ ni say thơ ôi ba nơi pre nợ biên ai đo ạ na cốt tơ ai mong nụ xôm ốc con Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, yesterday evening I said that I want to update the Anapanasati. កាលពីល្ងាចមិញអាត្មាភាពបានតែងថាអាត្មាភាពនឹងអាប់ដេតមានន័យថានិយាយបន្ថែមពីរឿងអាណាបានសតិ This now I'm going to teach Anapanasati Ganana. Ganana means the counting method of Anapana, breathing in and breathing out. ឥឡូវអាត្មាភាពនឹងបង្រៀនអំពីកណនីការរាប់ចំនួនអាណាបានសតិការកណនីនៃ I usually don't teach this technique. This is very scientific and precise and also very good test for memory and concentration. And usually if those were really trying to make the effort to see the Dhamma, then I teach. Now I feel you make that effort. This is the reason I wanted to teach you. Yesterday in the interview time, something that they are restless, their mind is not staying with them when they are walking and sitting, and those people need to follow this instruction. ជាទូទៅអាត្មាមិនសូវបង្រៀនពីវិធីកណនីឬថាវិធីរាប់ចំនួនហ្នឹងទេ
โดยซาแต่คืนทันยนยูมปฏิจองบานทอนังอย่างปฏิประกอบเมียนวิริยะปรังแปลงจียิ้มเปรได้จำรานตับทานแต่ให้เมียนจัดมันตังในมอมขนมคล้วนแต่เมียนจัดระเบิดระวิจังให้เมียนอุบายเมียนวิธีดำไปไอจัดนังสงบบานตามระยะการรอบจำนวน This is from Pali scriptures, that's particularly from Mahastipatthana Sutta to Atthakatha commentary to Mahastipatthana Sutta. ហើយនិយៈនេះវិធីនេះមានសម្ដែងនៅក្នុងអត្តកថាសតបដ្ឋានសូត្រ And also you can find this in Visuddhimagga, first one. ញាតិញោមអាចមើលឃើញនៅក្នុងវិសុទ្ធិមគ្គក៏មានសម្ដែងដែរ So here in this audience, I know some people are from different schools. There's so many schools in the world these days, you know. So they learn different ways. They understand different ways. But as long as you do not go into your mind and matter, the nama rupa, and as long as you do not discover the Four Noble Truths, as long as you do not clearly understand the Four Noble Truths by practice, not by reading. Reading is not possible to understand. Then you do nothing, even if you practice meditation. មនុស្សលើពិភពលោកនេះមានសាលាជាច្រើនហើយសាលាទាំងអស់នោះបង្រៀនមុខវិជ្ជាបង្រៀនវិធីផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែប្រសិនបើមិនមានការបង្រៀនចូលទៅដល់ឲ្យឃើញថាយើងជានាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះទេការបង្រៀននោះស្ទើរតែអត់មានន័យអីរួចថែមពីនឹងទៅទៀតបើសិនជាយើងគ្រាន់តែអានសៀវភៅហើយយើងមិនយកមកបដិបត្តិផ្ទាល់ឲ្យឃើញជាក់លាក់ពិតប្រាកដទេក៏គ្មានន័យអីដែរ You understand? So look, yesterday I teach when you do dana, if you expect next life, what is it? Which kind of satcha? សមុទយសច្ចៈមានន័យថាបើសិនបើយើងធ្វើទាន When you expect next life, when you do dana, don't make me frightening. Which kind of satcha? Why is it? Loba. Loba is always which kind of satcha? Yeah, this is what I want to hear. So you see that Samudaya Satcha is in the book or in you? So this is very precise, right? This is very precise. This is not my philosophy. This is the teaching of the Buddha, true, right? So as long as you do not see like this, that meditation is almost nothing. បើសិនបើញាតិញោមមិនយល់មិនមើលមិនឃើញយ៉ាងជាក់ច្បាស់ថាអញ្ចឹងទេការប្រព្រឹត្តបប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋានរបស់ញាតិញោមស្ទើរតែ0 You understand? And which kind of a khanda is it? Sankhara khanda. Also when you practice the vipassana meditation, mindfulness-based vipassana meditation, you have to know which khanda you are observing. This is the reason you have to know the khanda. So which kind of khanda is it? The sankhara khanda. So when you know sankhara khanda, which kind of technique should observe? Sadhu, sadhu, sadhu. This is what I want to hear. So ចឹងហើយបានជាអាត្មាភាពថានៅពេលដែលយើងបដិបត្តិហ្នឹងយើងត្រូវការស្គាល់ថាស្អីជាតួខណ្ឌស្អីជាតួខណ្ឌស្អីច្បាស់បំណងធំហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យយើងអាចយកវិសតបដ្ឋានទៅត្រឹមត្រូវមកពិចារណាបើកាលណាវាជាសង្ខារខណ្ឌយើងត្រូវយកធម្មានុបស្សនាមកពិចារណា right? And look, everywhere nowadays, many meditation teachers. But some people are second-hand teachers. They got learned from someone else that they teach again. And it's slowly leaving the true teaching of the Buddha. Finally, they teach their own way. Then they are too far away from the teaching of Buddha, right? This is not first-hand. I am a Sangha. That Sangha is responsible for the teaching of the Buddha. If I'm wrong, Buddha will be wrong. If I'm right, Buddha is right. So Buddha will never be wrong. It means I will never be wrong. Right? គ្រូវិបស្សនាជាច្រើនដែលជា second hand ដោយសារភិកច្រើនគាត់មិនមែនជាអ្នកបួសដែលបានសិក្សារៀនសូត្រពិតប្រាកដអញ្ចឹងគាត់អត់បានទទួលព័ត៌មានទី1យ៉ាងពិតប្រាកដគាត់រៀនតគ្នាសម្រាប់អាត្មាភាពជាអ្នកបួសផ្ទាល់បានសិក្សារៀនសូត្រផ្ទាល់ពីបត្រៃវិដកអត្ថកថាដីកា
ផ្សេងៗអញ្ចឹងអាត្មារៀនផ្ទាល់ពីព្រះពុទ្ធតែម្ដងដូច្នេះអាត្មាទទួលព័ត៌មានជា original ជាជាប់ដើមហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៀតគ្មានកន្លែងដែលព្រះអង្គខុសទេបើកាលណាគ្មានកន្លែងដែលព្រះអង្គខុសអ្វីដែលព័ត៌មានអាត្មាទទួលនោះក៏មិនចេះខុសដែរ Vanak is also teaching the words of the Buddha, not his own philosophy. He's teaching the words of the Buddha. So he bring me to teach how to meditate, how to use, how to apply those words in meditation again. At the same time, he's learning again. So this is the way that we are going, right? គាត់បានបង្រៀនព្រះពុទ្ធសាសនាឬក៏បង្រៀនព្រះប្រយ័ត្នហ្នឹងគំនិតគាត់ទេគាត់បង្រៀនតាមមហាសម្ពុទ្ធបង្រៀនដូច្នេះហើយគាត់អាត្មាភាពមកដើម្បីជួយបន្ថែមមាគ៌ាសម្រាប់យកមកបប្រតិបត្តិនៅមេរៀននោះឯង This is the reason I just request to follow the way that I'm trying to explain, then you can experience. Otherwise, the way that I'm teaching is something that you practice is something that will be different, always they're thinking different, experiencing different. They will be nice or not. Not nice, right? ដូចថាបើសិនជាអ្វីដែលញោមរៀនមកផ្សេងអាត្មាបរៀនផ្សេងអញ្ចឹងការបង្រៀនការរៀនហ្នឹងគឺវាល្អអត់ I know that Vanak is very honest teaching you the Buddha's teaching and sharing the knowledge, the Dhamma with you. This is what he wanted to do for you. អាត្មាដឹងថាវណ្ណៈគាត់មានសភាពស្មោះត្រង់ដើម្បីផ្ដល់ព័ត៌មានពិតពាក់ព័ន្ធនឹងការរៀនបរិយ័តហ្នឹងឲ្យញាតិញោមបានយល់ត្រូវ So he doesn't lie on anyone. So he's staying with me even in Mahaganayo for 5 years as a monk. So I know, we know. So this is the reason, please follow the instruction that I'm teaching when you are here. Then you will see the way. When I was in Singapore, in one day in Buddhist fellowship in Singapore, when you visit to Singapore, please go there. And that place is teaching only Theravada Dhamma. They invited me to come and teach, and I teach meditation. One day I'm teaching the mindfulness makes you weight loss. When you practice that mindfulness, that reduce your weight. It's very practical and scientific, and the scientists make research for this. ញាតិញោមអាចដឹងអាត្មាអាចហៅធានាច្បាស់ថាវណ្ណៈគាត់បង្រៀនធម៌ហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវតាមធម៌ព្រោះអាត្មាធ្លាប់នៅជាមួយគាត់ចំនួន5ឆ្នាំនៅវត្តមហាកណ្ដាយងតែទន្ទឹមនឹងនេះទៀតសោតដោយការដែលអាត្មាបានទៅបង្រៀននៅសិង្ហបុរីក្រុមដែលរៀនធម៌នៅសិង្ហបុរីទាំងអស់នោះគឺជាអ្នកសិក្សាព្រះបរិយ័តបែបថេរវាទ And one day that one of the Dalai Lama students in Singapore, he joined this retreat. The day I taught that mindfulness meditation reduce your weight before you reach Nibbana. Okay. នៅពេលនោះឯងអាត្មាភាពក៏បានបង្រៀននៅសតិប្បដ្ឋានសូត្រហ្នឹងហើយមានសិស្សរបស់ដាឡៃឡាម៉ាម្នាក់គាត់ក៏បានចូលរួមរៀននៅក្នុងហ្នឹងអាត្មាភាពក៏ប្រើពាក្យថាមុនអ្នកឯងបានទៅនិព្វានដោយការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងដំបូងមកអស់គឺអាចសម្រកគីឡូអ្នកឯងបាន Do you know Dalai Lama? So his student, very close student, came to me and joined the retreat. He wanted to ask how to reduce weight when you practice mindfulness. He was there in the retreat. He wanted to know that practically. ព្រោះគាត់នោះចង់ដឹងជាក់ស្ដែងពិតប្រាកដថាតើសតិប្បដ្ឋាននឹងអាចជួយបញ្ចុះគីឡូបានដូចម៉េច One of the couple who invited me to come to Singapore, who sponsored for me to Singapore, and he is the friend of them. ប្តីប្រពន្ធពីរនាក់ដែលជាអ្នកនិមន្តអាត្មាទៅសិង្ហបុរីនោះគឺជាមិត្តសម្លាញ់របស់កូនសិស្សដាឡៃឡាម៉ាហ្នឹង This story is Ima Samaya Samaya not Ekan Samaya. រឿងនេះហើយដែលអាត្មាតែងតែនិយាយថាវាមិនមែនរឿងក្នុងសម័យមួយទេគឺវាសម័យនឹងតែម្ដង You know Dalai Lama's tradition is in Tibet, the very traditional way that they practice or they pray. So many prayer came from also Theravada from Dalai Lama actually. លោកថាដាឡៃឡាម៉ាហ្នឹងគឺជាអ្នកបប្រតិបត្តិ traditional ខ្លាំងមានន័យថាប្រពៃណីខ្លាំងគឺ pray មានន័យថាសូត្រធម៌រហូតហើយលោកថាចំណែកខ្លះរបស់ថេរវាទយើងហ្នឹងយកពីមហាយានមករឿងសូត្រហ្នឹង
And he requested his friend, he wanted to offer one meal to me in a restaurant. Is it possible that they came to me report? I told them, yes, it's possible. Why not? អូខេគាត់ថាចង់ប្រគិនចង្ហាន់លោកម្ចាស់មកពេលតែលោកចាស់អនុញ្ញាតទេស្មាថាអត់អីទេប្រគិនបាន And he was happy to come with me to eat in a restaurant together. I told him, when you eat with me, you have to follow the rules and regulations. You don't need to speak with anyone or talk to me, then you should come. Otherwise, you shouldn't come because we have to do eating meditation. That eating meditation is related to reducing weight. បើអញ្ចឹងនិមន្តអាត្មាទៅរេស្តូរ៉ង់ហ្នឹងគឺទៅឆាន់នៅរេស្តូរ៉ង់ប៉ុន្តែទៅឆាន់នៅរេស្តូរ៉ង់ហាមនិយាយគ្នាព្រោះពេលហ្នឹងគឺយើងធ្វើ eating meditation មានន័យថាយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដោយអរិយាបថសម្បជាណបពៈដែលយើងពាក់ព័ន្ធនឹងការទទួលទានអាហារអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រនៃការទទួលទានអាហារហ្នឹងដោយចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺអាចជាវិធីសាស្ត្រដើម្បីបញ្ចុះគីឡូយើងបានដែរ Buddha included that eating meditation, asite, pite, I taught already, kayite, sayite, sampajanakari hoti. ដោយដែលអាត្មាបានសម្ដែងរួចហើយអំពីសម្បជាអ្នកបពៈដែលមានបាថៈត្រង់កន្លែងចំណុចថាអាស៊ីតេពិយតេខាយិតេសាយិតេហ្នឹងសម្បជាណការីហោតិ Sampajanakari means that please realize everything mindfully in detail. ពាក្យថាសម្បជាណការីមានន័យថាជាអ្នកមានសតិចូលទៅយ៉ាងជ្រៅដឹងដោយលម្អិត San, pa, jana, kari. There's a 4 words. San plus pa plus jana plus kari. There are 4 words. San means skillfully or well. Pa means realizing. Well realizing or skillfully realizing. Pa jana kari means, some pa means especially. Jana means realizing. Kari means try to make effort. Okay. ចឹងលោកប្រាប់ពាក្យថាពាក្យសម្បជាណការីវាមកពីពាក្យ4ពាក្យមកពីពាក្យសាំងពាក្យបៈពាក្យជាណនិងពាក្យការីពាក្យសាំងប្រែថាជាក់ច្បាស់ប្រែថាជាក់លាក់ពាក្យបៈប្រែថាដោយបការៈផ្សេងៗពាក្យជាណប្រែថាដឹងដោយបញ្ញាពាក្យការីប្រែថាជាអ្នកធ្វើរឿយៗដែលស្មើនឹងជាតួវិរិយៈដែលប្រឹងធ្វើ So it means skillfully or well realizing everything what you're doing in detail. ចឹងមានន័យថាជាអ្នកធ្វើនៅការដឹងខ្លួនដោយប្រការៈផ្សេងៗយ៉ាងល្អរឿយៗ So when you're chewing this morning, I said when you're chewing, you have to just pay attention to the chewing the food. Each chew, you have to just pay attention, chewing. ចឹងដូចញញោមបរិភោគអាហារពេលព្រឹកហ្នឹងពេលដែលទំពាញញោមយកសតិទៅកំណត់កន្លែងទំពាហ្នឹង It's asite. បល័យហៅថាអាស៊ីតេ And when you take a soup, just taking the soup and drink, it is pite. ញញោមបើសិនញញោមហត់ទឹកសម្លមានន័យថាកន្លែងហ្នឹងគឺភាសាបល័យហៅថាពិតេ Look how very much in detail, how the Buddha's teachings in your daily life, right? It's really grateful. It's really appreciated to the Buddha's teaching. គួរឲ្យស្ញើសរសើរយ៉ាងខ្លាំងនៅពាក្យព្រាហ្មណ៍ប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងសូម្បីតែក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃដែលយើងប្រើប្រាស់ដែលយើងត្រូវធ្វើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងក៏ព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់យើងដែរ You need just to learn a technique, then you can do at home. You don't need to go to anywhere else. When you know the technique, if someone who is well versed, someone who's well trained, monk or sangha teach you, then you can do it everywhere at home or anywhere. អញ្ចឹងបើញញោមបានបច្ចេកទេសអស់នឹងហើយបានបច្ចេកទេសវិធីសាស្ត្របែបហ្នឹងអស់ហើយញញោមអាចធ្វើនៅផ្ទះរបស់ខ្លួនបានផ្ទាល់មិនបាច់ចាំទៅរកទីកន្លែងណាក៏បានដែរ The Buddha keeps his technique fit into your day-to-day life. It's wonderful. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងបើកបង្ហាញអំពីបច្ចេកទេសទាំងនេះគឺដើម្បីឲ្យត្រូវនឹងជីវិតដែលយើងរស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងតែម្ដង We have to appreciate the Buddha saying Buddham Sanam Gacchami, Dhammam Sanam Gacchami,
Sangam Saranam Gacchami. ដូ Please. ច្នេះជាក្នុងគ្នាពោលសរសើរនៅគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយពាក្យថាពុទ្ធังសរណังកេច្ឆាមិធម្មังសរណังកេច្ឆាមិសង្ឃังសរណังកេច្ឆាមិ Sadhu, sadhu, sadhu. Don't you feel this? When you do this, when you are following this instruction, you will feel. I feel very often. Whenever I feel this, Buddham Saranam Gacchami, Dhammam Saranam Gacchami, Sangham Saranam Gacchami. There's always with the Buddha, Dhamma, Sangha there in your life. ចឹងសួរថាញាតិញោមមានអារម្មណ៍ថាញាតិញោមមានព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃជាទីពឹងមែនអត់ទេនៅពេលដែលអាត្មាបដិបត្តិម្ដងចម្រើនម្ដងអាត្មាតែងតែមានអារម្មណ៍មានព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃជាទីពឹងដោយអាការៈដែលវាប្រកបឡើងយ៉ាងដូចនេះក្នុងជីវិតអាត្មាភាព So you did already when you are eating the breakfast, also in the lunchtime, please do the same thing. And it is related to the reducing weight. This guy, he invited me to the restaurant, he came with me and he followed my instructions when we are eating together. For of course, lay people are one table, for monk one table. We sit together, eat the same time, and no talk when we are eating, just paying attention to the chewing, drinking, eating, swallowing, everything in detail. And that makes us realizing the stomach is full, right? The stomach is full, we couldn't eat anymore. That the rest of the foods are just extra and sort away. Then reducing weight. ចឹងនៅពេលដែលទៅដល់រេស្តូរ៉ង់យើងអង្គុយតុផ្សេងគ្នាហើយអាត្មាប្រាប់ថាកុំនិយាយគ្នាគឺយើងត្រូវផ្ដោតយកសតិទៅកំណត់ដឹងរាល់ការហូបការទំពាការហត់ទឹកសម្លអីនឹងជាដើមអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រអស់ហ្នឹងជាវិធីសាស្ត្រដែលអាចបន្ថយនៅសម្រក់គីឡូបានហើយហៅសម្រក់គីឡូណាហើយទន្ទឹមនឹងទៀតសោតគឺនៅពេលដែលយើងបរិភោគឆ្អែតយើងដឹងថាខ្លួនយើងហ្នឹងគឺ stomach full លោកប្រើពាក្យ stomach full ហ្នឹងគឺមានន័យថាកាពះយើងនេះវាពេញដោយអាហារគ្រប់គ្រាន់ហើយយើងក៏អត់មានត្រូវបន្ថែមឲ្យវាលើសនឹងអ្វីដែលកាពះយើងត្រូវការដែរអញ្ចឹងកាលណាយើងកំណត់ដឹងអញ្ចឹងទៅគឺ energy នេះវាប្រើត្រឹមតែមួយតម្រូវការអញ្ចឹងយើងញ៉ាំត្រឹមតែមួយចង្អែតមិនលើសចំនួនវាគឺមិនអាចធ្វើឲ្យឡើងគីឡូបានទេ Good thing is the generosity, dana of Buddhist people. Everywhere they are, they have the same. They give me a big table, only one monk. លោកថាទូទៅទៅហើយសម្រាប់ពុទ្ធសាសនិកជនទាំងអស់ហ្នឹងអាត្មាទាំងតែម្នាក់ឯងក៏ដាក់ម្ហូបមកពេញតុអញ្ចឹងប្រមូលគ្នាដាក់មកក៏ចូលចិត្តធ្វើទាន Only one plate with too many dishes. I don't know how to end it. លោកមិនដឹងថាឆាន់អស់មកកើតបើម្ហូបច្រើនម្លឹងណា Before you know loba, it's something wrong, but now you know loba, you have to just observe, then do it. Doesn't matter. For example, you can offer even big table, doesn't matter now, because you know you observe, you are not expecting next life, but just your mitta to eat, to let the monk eat properly. យើងដឹងហើយថាលោភៈហ្នឹងវាជាតួអាក្រក់តែបើសិនបើការថ្វាយទានរបស់ញាតិញោមទោះបីវាច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយចិត្តដែលប្រកបដោយមេត្តារបស់ញាតិញោមចំពោះអ្នកបួសហ្នឹងញាតិញោមអាចថ្វាយបានអញ្ចឹងការដែលថ្វាយនោះប៉ុន្តែញាតិញោមមិនថ្វាយទាននឹងដោយការប្រាថ្នាចង់បានជាតិកំណើតក្រោយទៀតទេដូច្នេះវាអត់បរិវារដោយលោភៈទៀតឡើយ I eat just little and I finish, and they also finish. This guy who wanted to test reducing weight with mindfulness meditation, he finished too. ម្នាក់ដែលចង់ស្រកគីឡូដោយការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងក៏បញ្ចប់ដោយការបរិភោគអាហាររបស់គាត់ហ្នឹងត្រឹមតែបន្តិចបន្តួចដូចតែអាត្មាដែរ So he couldn't eat up and I couldn't eat up, or we finished just maybe 1/3 of the food. អញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងក៏បានបរិភោគអាហារហ្នឹងឆ្អែតសពគ្រប់ទាំងអស់គ្នាត្រឹមតែ1/3នៃអាហារដែលដាក់នៅលើតុហ្នឹង Then he came to me respectfully, Venerable, don't you eat all? How can I eat so many dishes? When you are mindful eating, when you are eating mindfully, you know your stomach is full. Then you have to stop eating because otherwise you get away. Then he said, now I understood why mindfulness meditation reduce weight. ឥឡូវគាត់ប្រាប់ថាគាត់បានយល់ហើយ
មូលហេតុនៃការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានក្នុងពេលកំពុងបរិភោគនឹងអាចនឹងសម្រកគីឡូបាន He said many Burmese monks is fat. គាត់ថាលោកភូមិច្រើនណាស់ធាត់ He said many Burmese monks is fat. I have seen, but you are thin enough. What is this? This is with this meditation. I told him. ធាត់ហ្នឹងមិនធាត់ហ្នឹងដោយសារតែអាត្មាចម្រើនសតិប្បដ្ឋានរហូតអញ្ចឹងមានន័យថាលោកភូមិធាត់ហ្នឹងលោកអត់ចម្រើនសតិប្បដ្ឋានទេលោកភូមិធាត់កំាប់ហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់គេលោកដើរតាមខ្ញុំអីឡូវកំាប់ធាត់ខ្ញុំចិត្តសង្កេតទៅមិនថាលោកភូមិនិយាយលោកភូមិលោកខ្មែរលោកថៃលោកណាធាត់ហ្នឹងគឺអត់សតិប្បដ្ឋានហ្នឹងឯងបើតាមដីលោកហើយតាំងនងនេះទិញសិនហាត់ប្រានណា Some of you have been already experienced with me in my ALA hotel when I was in Yangon. The same they offer me, but I can't eat all. អញ្ចឹងមានន័យថាដូចនៅ ALA hotel អូតែលោកបង្រៀនកម្មដ្ឋានណាអូពួកគាត់ប្រគិនចង្ហាន់ច្រើនណាមកពេញលើតុតែសួរថាលោកឆាន់បានទាំងអស់ទេថាអត់ទេឆាន់បានតែពួកលោកឆាន់ដោយសតិប្បដ្ឋានមានន័យថាឆាន់តែល្មមសម្រាប់តែញ៉ាំងអត្ថភាពនឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅទេ Like this guy, general manager GM, he asked me, "Why are you so thin like this?" You know, he came up to me and see the table that I eat. You eat one meal a day, then I know that your body is fit. Yes, this is the reason I am fit. Okay. ដូច្នេះឯងគេហៅថា general manager អូតាឡើងមកឃើញចង្ហាន់នៅលើតុលោកច្រើនហ្នឹងក៏ភ្ញាក់ហើយក៏សួរថាលោកចាស់ឆាន់នឹងអស់អត់ទេបើលោកចាស់ឆាន់តាមកពេលហើយឆាន់លោកប្រាប់ថាឆាន់អាត្មាឆាន់តាមតម្រូវការដែលកាពះរបស់អាត្មាត្រូវការទេ The general manager supported everything as long as I'm in a hotel. He supported me fully. General Manager នឹងគឺជួយ support ការងារច្រើនណាស់សម្រាប់ដែលអាត្មាគង់នៅអូតែលហើយបង្រៀនសតិប្បដ្ឋាននៅទីនោះ You know the Dhammo Hawe Rakati Dhammachare. Do you know this word? ញញោមចេះពាក្យហ្នឹងឯង Dhammo Hawe Dhammachare. So it means when you practice Dhamma, Dhamma protects you. Dhamma always protects you wherever you are. You have no problem at all. បត្តិធម៌នោះនឹងរក្សាញាតិញោម That this guy, Singaporean, when I was there, one of the Dalai Lama's disciple was the Dayaka, and he asked me, I believe that the way you teach now, because we have a lot of traditional prayer and praying in the Tibetan tradition. What you practice is very practical, he said. And do you know Tibetan Buddhists? He asked me, I know Tibetan Buddhists. គាត់ថាអ្វីដែលលោកព្រះអង្គគ្រូបង្រៀនហ្នឹងគឺវា practical មានន័យថាវាជាក់លាក់ជាក់ស្ដែងវាអត់ដូចនឹងការដែលគាត់ធ្លាប់រៀនជាមួយនឹងខាងដាឡៃឡាម៉ាដឹងតែប្រេរហូតដឹងមានន័យថាដឹងតែសូត្រធម៌អង្គុយតែសូត្ររហូតទេអត់មានភាពជាក់លាក់អញ្ចឹងហើយសួរលោកថាលោកស្គាល់ខាងទី3អត់ស្គាល់លោកទី3អត់លោកថាលោកស្គាល់ So he wanted to explain a little bit more about the Tibetan. I asked him, don't explain me. You should answer only one question. Are there the Four Noble Truths in Tibetan Buddhism? He said, yes, I accept everything. Okay, don't explain me anymore. លោកថាគាត់ចង់បញ្យល់ពីថាទី3នឹងមិនណាលោកទី3នឹងមិនដល់លោកថាឥឡូវកុំអើតបញ្យល់លោកសួរមួយសិនសួរថាតើទី3នឹងមានអាចបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានបានអត់ទេគាត់ឆ្លើយថាបាន You understand? If there are the Four Noble Truths, whichever school name, whichever sect name, okay, because the Four Noble Truths is the original teaching of the Buddha. មិនថានៅក្នុងសាលាបរិយ័តណាទេមិនថានៅក្នុងនិកាយណាទេព្រោះមហាសតិប្បដ្ឋានទាំង4នោះមាននៅគ្រប់សាលាទាំងអស់បើយើងយកទៅបដិបត្តិទៅរៀនសូត្រអញ្ចឹងវាអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងដាក់ឈ្មោះសាលាថាខ្ញុំជានិកាយទី3ខ្ញុំជានិកាយមហាយានខ្ញុំជានិកាយថេរវាទទេ The Four Noble Truths is
the belongings of the Buddha, original property of the Buddha. Nobody can steal. លោកថាសតបដ្ឋាន4ហ្នឹងគឺជាកម្មសិទ្ធិបញ្ញារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតែម្យ៉ាងគត់គ្មានបុគ្គលណាមួយអាចលួចបានទេ So when you practice this meditation, also you want to achieve the realizing the Four Noble Truths by practicing this meditation. បើញាតិញោមចង់ស្គាល់ឬចង់ត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចធម៌4ទាល់តែញាតិញោមបដិបត្តិសតបដ្ឋាននេះ Yes? This is the way now you realize as soon as you see lopa inside yourself, what is it? Samudaya Satcha, which kind of khanda is it? When you see this Sankhara khanda, that Sankhara khanda is dukkha, anicca. It's anicca, characteristic of the Cetasika, Chitta, the same, right? So this is the real original teaching of Buddha, not my creation. And that teaching can discover by your own understanding, right? So there's nothing wrong in this teaching, right? So អូខេវាវិញពេកភ្លេចអស់អ the ញ្ចឹងលោក purpose of meditation is to realize the Four Noble Truths. មានន័យថាសតបដ្ឋានហ្នឹងគឺយើងបដិបត្តិទៅដើម្បីប្រយោជន៍ដើម្បីត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចធម៌4ឧទាហរណ៍ដូចញាតិញោមពេលដែលញាតិញោមកើតលោភៈញាតិញោមដឹងថាលោភៈនោះជាសមុទយសច្ចៈហើយលោភៈនោះជាតួចេតសិកលោភៈនោះឯងជាតួសង្ខារខណ្ឌអញ្ចឹងយើងត្រូវយកធម្មនុបស្សនាមកចម្រើនសួរថាសង្ខារខណ្ឌហ្នឹងអត់ចេះបាត់ទៅវិញមែនអត់ចេះវាទៀងមែនថាមិនទៀងទេវាជាអនិច្ចាជាអនិច្ចតាធម៌ដូច្នេះសួរថារបស់ហ្នឹងមាននៅក្នុងសាលារៀនឬក៏មាននឹងយើងពេលដែលយើងមើលឃើញរបស់ហ្នឹង So whoever teaches Dhamma, whoever teaches meditation, if there are no Four Noble Truths, you understand this meditation is almost nothing. បើរៀនធម៌ឲ្យអត់យល់ពីអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងទេស្ទើរតែ0ហ្មង You see that every Cetasika, 50 Cetasika is the Four Noble Truths there. They are anicca. Anicca is dukkha satcha, and the loba is samudaya satcha. You see that the Four Noble Truths are already there, but you have to try to make your effort to achieve nibbana by this way. បើសិនតែយើងសិក្សាធម៌ដល់យកចេតសិក52នឹងហើយយើងឃើញហើយចេតសិក52នឹងសុទ្ធតែជាតួខណ្ឌហើយជាតួសច្ចៈមានន័យថាចេតសិក51ទៀតជាទុក្ខសច្ចៈចេតសិក1គឺលោភៈជាសមុទយសច្ចៈហើយដើម្បីឲ្យដឹងសភាវៈក្នុងពិតថាជាទុក្ខសច្ចៈឬក៏សមុទយតេសៈពិតប្រកបហ្នឹងតើតើយើងបដិបត្តិសតបដ្ឋានទើបយើងអាចយល់ដោយជាក់លាក់បាន There are two ways, of course, to realize the Four Noble Truths. The first one is Vipassana Magga Satcha, to realize the Four Noble Truths. The Vipassana Magga Satcha, the first one that can realize the Four Noble Truths. មានវិធីពីរដើម្បីចាក់ធ្លុះនៅអរិយសច្ចៈ4នឹងបានទី1គឺដោយ You see in the picture? Here's two Magga Satcha. The first one is Vipassana Magga Satcha. Second is Ariya Magga Satcha. មួយគឺវិបស្សនាមគ្គគឺអរិយមគ្គសច្ចៈ You see in the picture? So when now you know the Four Noble Truths, of course, by Vipassana Magga Satcha, right? But you have to develop that Vipassana Magga Satcha to transform into the Ariya Magga Satcha. As long as you do not understand Vipassana Magga Satcha, even you practice, that doesn't work. បើសិនបើញាតិញោមមិនយល់អំពីវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈទេការងារដើម្បីឆ្លងទៅរកអរិយមគ្គសច្ចៈគឺធ្វើការអត់កើតទេ When the Four Noble Truths are clear in the practice of Vipassana Magga Satcha, that will be clearer in the Ariya Magga Satcha. ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមច្បាស់នៅក្នុងអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងលុះណាតែមានវិបស្សនាមគ្គហ្នឹងកាលណាច្បាស់ក្នុងវិបស្សនាមគ្គហ្នឹងហើយទើបអាចច្បាស់នៅក្នុងអរិយមគ្គបាន Now look, for example, this when you are observing the in-breath and out-breath, you feel itchy on the shoulder. I have already shown this. This is Rupa Khanda. Is it permanent or impermanent? Nature or anicca? Then you see this by Vipassana Jnana, Vipassana Magga Satcha, right? That anicca, every anicca is dukkha. So dukkha is dukkha satcha. When you observe that itchy sensation, this is the path, the technique that you observe is Vipassana Magga Satcha, right?
So this is dukkha satcha. The other one is vipassana magga satcha. So there are two satcha, magga satcha and dukkha satcha, right? When you observe that itchy sensation here, there's no lobha or no lobha. When you observe this, yes, when you observe it, there's no lobha, no dosa, no moha, right? And then all the defilements are removed at that moment itself, right? This way, without that magga satcha, the kilesa will never be removed. If the kilesa is not removed, you will be never happy. នៅពេលដែលយើងចម្រើនអាណាបានៅពេលដែលយើងចម្រើនទៅអាណាបានឹងហើយគឺយើងមានការលំមាស់ឧទាហរណ៍លំមាស់ត្រង់ស្មាអញ្ចឹងយើងយកចិត្តយើងទៅកំណត់ដឹងចិត្តដែលប្រកបដោយសតិហ្នឹងណាទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងរមាស់ហ្នឹងការដែលយើងកំណត់ដឹងកន្លែងរមាស់ហ្នឹងមានន័យថាយើងចម្រើនកាយានុបស្សនាអញ្ចឹងសួរថាពេលរមាស់ហ្នឹងវាជាអនិច្ចាធម៌ឬក៏ជានិច្ចធម៌ព្រោះវាជារបស់ដែលប្រែប្រួលមិនទៀងអញ្ចឹងអាការរមាស់ហ្នឹងវាក៏បាត់ទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាបាត់ទៅសួរថារមាស់ហ្នឹងជាទុក្ខសច្ចៈអត់ទេទុក្ខសច្ចៈចឹងចិត្តដែលយើងទៅមើលវាដោយវិបស្សនាហ្នឹងឯងដែលឃើញសភាពវាជាអនិច្ចតាធម៌អនិច្ចធម៌ហ្នឹងអានឹងហៅមគ្គដែរណាមិនមែនអរិយមគ្គទេណាគេហៅថាវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈហ្នឹងក៏កើតឡើងចឹងសួរថាមកហ្នឹងសច្ចធម៌ពីរបានកើតឡើងទុក្ខសច្ចៈដែលជាអារម្មណ៍ហើយវិបស្សនាមគ្គតែយើងអាចហៅបានថាជាមែនតើអវិបស្សនាមគ្គហ្នឹងវាមិនអាចជានេះបានទេវាមិនអាចជាមគ្គសច្ចៈបានទេយើងក៏ប្រើឈ្មោះថាមគ្គសច្ចៈគឺចិត្តដែលជាសតបដ្ឋានរបស់យើងណាចិត្តដែលមានប្រកបដោយសតិហ្នឹងគឺជាអ្នកមើលចាអាហ្នឹងវាជាឧបាយហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈ So when you observe dukkha satcha by magga satcha, there's no lobha. That lobha is removed. Lobha is smudya satcha. Smudya satcha is removed automatically. ដូច្នេះឯងកាលណាយើងមើលដោយវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈហ្នឹងខណៈពេលហ្នឹងគឺកិលេសរបស់យើងហ្នឹងលោភៈទោសៈរបស់យើងហ្នឹងវាអត់អាចចូលមកបានទេអញ្ចឹងឈ្មោះថាវាត្រូវបានកម្ចាត់បង When smudya satcha is removed, you achieve nirodha satcha. បើសិនបើញាតិញោមកណាលោភៈទោសៈមោហៈហ្នឹងអត់មានន័យថាញាតិញោមបានទទួលនៅនិរោធសច្ចៈ This nirodha satcha, of course, the vipassana you realize by vipassana magga satcha is the datanga nirodha satcha. និរោធសច្ចៈប្រភេទហ្នឹងយើងហៅឈ្មោះថាជាតតង្ខនិរោធសច្ចៈមិនមែនជានិរោធសច្ចៈដែលជាទួនិព្វាននេះ When you see all over the body, when you observe all over the body, there is no dukkha, no sankhara. You feel every moment, whenever you sit down and you feel peaceful, that you experience no dukkha. This time is called Ariya Magga Satcha. It takes time. នៅពេលដែលញាតិញោមបានសម្រេចក្រោយពីបានចម្រើនវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈឬហើយញាតិញោមនឹងអាចឆ្លងទៅដល់អរិយមគ្គសច្ចៈកាលណាអរិយមគ្គសច្ចៈកើតហើយគឺឃើញតែនិព្វាននេះ This is the reason if you want to experience that peaceful state of the mind, you have to observe each dukkha to end, each dukkha to see the cessation of it. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលញាតិញោមត្រូវព្យាយាមអនុវត្តរាល់ថ្ងៃដើម្បីឲ្យឃើញថាអានឹងវាជាទុក្ខសច្ចៈ See when you pay attention to the itchy sensation on you, that see it when it disappear. I couldn't believe before. Now it disappear. You feel a little bit peaceful at the moment, right? This is nirodha satcha just by vipassana magga satcha. ញាតិញោមកាលណាឈប់លំមាស់ទៅកាលណាឃើញឈប់លំមាស់ហើយគឺញាតិញោមមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងដូចបានសេចក្តីសុខចឹងតែអាបានសេចក្តីសុខហ្នឹងមិនមែនព្រះនិព្វាននេះកុំច្រឡំណាអាបានសេចក្តីសុខហ្នឹងលោកប្រើពាក្យថាវាជាសុខហាក់បីដូចយើងហាក់បីដូចមិនរបស់ពិតទេណាហាក់បីដូចយើងសន្មតថាជាតួនិរោធសច្ចៈប៉ុន្តែវាបានដោយវិបស្សនាទេព្រោះមិនមែនបានដោយការកាត់កិលេសដោយមគ្គទេ Now you see it. This is the way that you meditate. This is the purpose that you meditate. Otherwise, the meditations are purposeless. នេះហើយគឺជាបំណងដែលយើងមកបដិបត្តិផងហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនបើមិនអញ្ចឹងទេវាបំណងហ្នឹងវាអត់ប្រយោជន៍
I have met so many people from different countries and meditated, particularly in traditional country, meditated, but they have never known that the Four Noble Truth. They can explain it even well. So it means if they spend 40 years, 60 years, 50 years, 40 years, 50 years lost, right? You understand? ចឹងមានន័យថាជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងតែងតែនាំគ្នាពយល់អំពីអរិយសច្ចៈ4តាមសភៅហ្នឹងបានល្អប៉ុន្តែអត់ដែលយកអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងមកប្រព្រឹត្តបដិបត្តិក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃទេ At the same time, here the scientific research, when you do this, stress is removed. And also here when I say that lobha is removed, because you want something, you want more and more, it makes you stressful, right? When lobha is removed, the stress is removed. This is the reason the scientific research says shortened stress can be beneficial for your health. If you have a short stress, okay, it can be beneficial, but it can help you cope with the potentially serious situations when you have sometimes you for example, your child is hard to send to the school, how you feel? Stressful, right? You don't know how to do it. At that time, your stress is okay. Then you can find the way how to send your children to the school. This stress does not matter so much. But the problem is when you have a chronic stress, you know, chronic, long-term stress, that can make you here. The scientific research said chronic stress can cause a variety of symptoms and affect your overall well-being. So when you have a chronic stress, that makes you a lot of problem inside yourself. Like when you are sleepless, sometimes lack of sleep, you are insomnia. These things are caused by stress. The stress is caused by lobha. That as long as you cannot remove that lobha, you cannot know the technique how to remove that lobha, you will never be free from stress, right? This is scientific research. See, science and Buddha teaching here come across, right? How wonderful it is in these days, in technology age. Okay. នេះយល់ណាបើប្រែតាមពាក្យលោកវែងចាំអត់បានអស់ហើយណាតែបើកាត់ន័យប្រែខ្ញុំនិយាយបានមួយសេរីមានន័យថាលោកថាសំបីតែពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលក្នុងរយៈពេលតាំងពីយូរហើយក៏មកត្រូវគ្នានឹងពាក្យដែលជាសាសកំពុងតែរកនឹងឃើញថាមនុស្សទាំងឡាយនឹង stress ឧទាហរណ៍លោកថាវា stress ហ្នឹង stress រឿងបញ្ជូនកូនទៅសាលារៀនកូនហ្នឹងមិនទៅរៀនក៏ stress តែ stress ហ្នឹងវាតិចតួចទេតែអា stress មួយទៀតដែលមនុស្សភាគច្រើនក៏ stress ដោយអំណាចលោភៈរបស់គាត់ហ្នឹងក៏ stress ខ្លាំងគេហៅខ្មែរយើងហៅ stress រ៉ាំរ៉ៃ chronic ហ្នឹងប្រែថារ៉ាំរ៉ៃណា stress រ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងមានន័យថាវា stress ហើយ stress ទៀតសួរថា stress ហ្នឹងមានវិធីរៀបថ្នាំបំបត្តិទេថាអត់ទេគឺមានតែវិធីកាត់លោភៈហ្នឹងចេញចឹងដើម្បីកាត់លោភៈហ្នឹងបានព្រោះ stress ហ្នឹងវាកើតមកពីលោភៈ stress ហ្នឹងវាជាទោមនស្សវាជាប្រភេទចិត្តដែលកើតជាមួយនឹងទោសៈអញ្ចឹងវាជាទោមនស្សចឹងការសោយអារម្មណ៍ជាទោមនស្សហ្នឹងវាបច្ច័យចេញពីលោភៈបើអត់មានហេតុគឺលោភៈហ្នឹងអត់ stress កើតទេចឹងការដែលយើងចម្រើនស្តបដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងវាទៅជួយកុំឲ្យលោភៈហ្នឹងធ្វើការកើតចឹងកាលណាលោភៈហ្នឹងធ្វើការអត់កើតវាមាន stress មកពីណាបើហេតុដែលត្រូវនាំឲ្យ stress ហ្នឹងវាគឺលោភៈអញ្ចឹងញោមយល់ណាអញ្ចឹងការដែលញោមមកបដិបត្តិហ្នឹងវាបាត់ stress មកផ្លែណាអាពេលពងបដិបត្តិហ្នឹងតែដល់ពេលទៅវិញញោមត្រូវតែ stress ទៀតញោមប្រើលោភៈទៀតមែនទេដូចដនទៅវិញញ៉ៃញ៉ៃចង់បានលុយគម្រោងឲ្យទៀត stress ទៀតទេដល់ឥឡូវមករយៈពេល7ថ្ងៃហ្នឹងគឺអត់ត្រូវការបិទទូរស័ព្ទចោលសិនវាមាន stress រឿងណាស់អត់ព្រោះអត់មានចិត្តការលោភៈដើម្បីចង់បានយល់ Okay. So by practicing this mindfulness-based vipassana meditation, that you discover the Four Noble Truths at the same time as a lobha is removed, the stress is removed. When stress is removed, you are a healthy person in the world. កាលណា stress ហ្នឹងវាត្រូវបានកម្ចាត់បានទៅលោភៈហ្នឹងវាអត់ធ្វើការកើតអ្នកបុគ្គលហ្នឹងគេហៅថាបុគ្គលដែលមានសុខភាពល្អបំផុតក្នុងលោក You understand? Yeah. So chronic stress here, symptoms of chronic stress, they put here irritability, najimu, anxiety, pupamu, depression, saitajamu, headaches, gaungkaimu, insomnia, aimabyomu,
please. អូខេចឹងបើកាលណា stress នឹងកើតឡើងវាធ្វើឲ្យកើតរោគ5យ៉ាងរោគ5យ៉ាងគឺរោគដែលឈឺចុកចាប់ឈឺក្បាលដេកមិនលក់ធុញថប់រោគអីធុញថប់ណាដេកមិនលក់ធុញថប់ហើយនឹងចុកចាប់ឈឺក្បាលអា5ហ្នឹងវាកើតឡើងណាអញ្ចឹងបានគេត្រូវរកវិធីដើម្បីបំបត្តិ stress នោះហើយដើម្បីបំបត្តិ stress គឺត្រូវបំបត្តិលោភៈ So before the chronic stress, you have to take this mindfulness-based meditation as antibiotic to take, not to get affected by different diseases. Right? លោកថាអញ្ចឹងមុននឹងយើងកាត់អា chronic stress ហ្នឹងមានន័យថាអា stress រ៉ាំរ៉ៃរហូត stress រហូតហ្នឹងដែលយើងសម្គាល់ថារោគជំងឺរោគ stress រ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងពិបាកចិត្តរហូតហើយហ្នឹងលោកថាមុននឹងយើងត្រូវលេបថ្នាំការពារសិនហើយថ្នាំការពាររបស់យើងហ្នឹងគឺយើងលេបថ្នាំគឺស្ដេចប្រធាន Good things here that you can discover the Four Noble Truths at the same time. You can remove lobha and you can remove stress. When you can remove the stress and you can remove many diseases that can cause you irritability. You feel that the whole body's irritability ached, and also anxiety. Very often worry for even small problems and depression. You don't want to do anything. You just sit down and thinking too many things, and also headaches. And also insomnia, you can sleep. ការចម្រើនស្ដេចប្រធានហ្នឹងមិនត្រឹមតែជួយឲ្យយើងអាចយល់អាចដឹងជាក់លាក់ពីអរិយសច្ចៈ4បានទេថែមទាំងជួយព្យាបាលរោគដែលយើងសម្គាល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះដែលកើតឡើងដោយសារបញ្ហា stress ហ្នឹងអញ្ចឹងមានរោគឈឺក្បាលដេកមិនលក់ពិបាកចិត្តអីផ្សេងហ្នឹងគឺកើតអំពីវា affect វាមានន័យថាវាចាស់ឥទ្ធិពលពី stress ហ្នឹងអញ្ចឹងញញោមចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងជួយទាំងបានយល់សច្ចធម៌ជួយតាធ្វើឲ្យសុខភាពញញោមប្រសើរឡើង And you can see stress is dukkha and lobha is samudaya, right? As soon as there's samudaya, lobha, the stress is there, dukkha is there. When you remove the samudaya, dukkha is already removed. ញញោមឃើញហើយលោភៈគឺជាសមុទយសច្ចៈ stress គឺជាតួទុក្ខសច្ចៈដូច្នេះហើយកាលណាយើងឃើញលោភៈមានន័យថាយើងកំណត់ដឹងលោភៈនោះអត់កើតក៏វាកម្ចាត់បងនៅ stress នោះបាត់ទៅហើយ Of course you need to get your mind quiet, calm, and not to be restless, to practice this meditation. If your mind is restless, you will never realize the Four Noble Truths, right? ចឹងញញោមរឿងចាំបាច់ត្រូវធ្វើឲ្យមានសមាធិបើកាលណាអត់មានសមាធិទេចិត្តញញោមនឹងរវើរវាយកាលណាចិត្តញញោមរវើរវាយទេมันអាចមើលឃើញអរិយសច្ចៈ4នឹងទេ Right? The Buddha said, Vikita Chitto Nike Go Samma Dhamma Napasati. It means Vikita Chitto means a restless mind. Restless mind will never realize true Dhamma, Satcha. វិខតចតោជាអ្នកមានចិត្តរវើរវាយហ្នឹងគឺมันអាចដឹងនៅអរិយសច្ចៈ4បានឡើយ You agree? You understand? When your mind is restless, no concentration at all, how can you realize the Dhamma? Because cannot. This is the Buddha said, Vikita Chaito is restless mind. Nekego is always shaking and running away and moving away. Now flying out, you can't realize the Dhamma, right? វិខតចតោនិកកោជាអ្នកមានចិត្តរវើរវាយជាអ្នកមានចិត្តគេខ្មែរយើង Samma Dhamma Napasati សម្មាធម្មង Napasati មានន័យថាมันអាចឃើញធម៌នឹងបានដោយត្រឹមត្រូវបានទេ Napasati means you can't see. Samma Dhamma means the Dhamma, the Four Noble Truths. You can't see the Four Noble Truths. มันអាចមើលឃើញនៅអរិយសច្ចៈ4នឹងទេ So it means when you are restless or restless mind cannot see the Four Noble Truths. មានន័យថានៅពេលដែលយើងមានចិត្តរវើរវាយគឺយើងមិនអាចឃើញនៅអរិយសច្ចៈធម៌4ទេ So even the words of the Buddha you can understand. It's because of his enlightenment, such little small simple Dhamma you can understand. You can just put into practice. ពាក្យមួយរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងយើងអាចយកមក
បដិបត្តិបានញាតិញោមសូម្បីតែពាក្យមួយម៉ាត់ពាក្យតិចតួចរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងពួកព្រះអង្គគឺជាអ្នកមានការត្រាស់ដឹងព្រះអង្គជាសព្វញ្ញូក្នុងលោកអញ្ចឹងព្រះអង្គដឹងសូម្បីតែនិយាយតិចតួចពាក្យរបស់ព្រះអង្គក៏មានន័យដែរ How can we do that not to be restless, not to make the mind restless? We have to observe the breathing. We have done already. Now day 6, and tomorrow is day 7, and the day after tomorrow is gone. So ចឹងហើយបានគេឲ្យយើងរៀនអាណាបាហ្នឹងមានន័យថាគេរៀនកំណត់ដង្ហើមចេញចូលបំណងគេចង់ឲ្យបានសមាធិនឹងឯងឲ្យចិត្តនឹងវានឹងណអញ្ចឹងកាលណាចិត្តនឹងណយើងអាចមើលឃើញធម៌បានមើលឃើញអរិយសច្ចធម៌បានតែវាទៅមើលមកតង់ទៀតមកត្រឹមមិននឹងណហើយយើងអត់មើលអីហ្នឹងក៏វាអត់ឃើញឯដែរយល់ទេហើយលោកថាយើងបានធ្វើហ្នឹង6ថ្ងៃហើយថ្ងៃទី6ស្អែកថ្ងៃទី7ក្រោយនឹងមួយថ្ងៃទៅយើងឈប់ធ្វើហើយនាំគ្នារត់ទៅផ្ទះចាត់ចាយវិញហើយ So I wanted to tell you, whatever you do, walking and sitting, and please catch the touching point of the walk, the step, each touching point of the step, please, close catch, right? អញ្ចឹងសូម្បីតែយើងធ្វើដាក់អាការដាក់ចង្ក្រមរបស់យើងហ្នឹងគឺត្រូវតែយកចិត្តទៅផ្ដោតនៅកន្លែងចំណុចដែលប៉ះហ្នឹងដើម្បីឲ្យបានសមាធិ When you do even fast, you just, the step is very fast. Just you can catch it. The mind cannot be restless. បាទទោះបីយើងដើរលឿនប៉ុណ្ណាក៏ដោយឲ្យតែយើងដឹងតែកន្លែងប៉ះហ្នឹងទៅអាចិត្តហ្នឹងវាលែងរវល់ទៅកើតនៅអារម្មណ៍កាន់យកនៅអារម្មណ៍ផ្សេងហើយវាកាន់យកតែអារម្មណ៍ដែលយើងកំពុងបដោតហ្នឹងទេ In my experience, when I'm too slow, I get bored. I wanted to get asleep. បាទអាត្មាវិញទៅដើរចង្ក្រមយឺតគឺចង់តែងុយដេកតែមក Then I have to go to my room and get asleep. ហើយអញ្ចឹងបើចង់ដេកមានតែចូលបន្ទប់ដេកតែមកដែរ Quick walk, I said, the faster you walk, the better your blood flows through the artery, that you cannot suffer for cardiovascular disease when you do walking meditation faster. ណាឲ្យតែញាតិញោមប្រឹងដើរចង្ក្រមនឹងឲ្យបានញយឲ្យដើរចង្ក្រមឲ្យលឿនដំណើររបស់ឈាមនឹងក៏វារត់ស្រួលអញ្ចឹងវាឲ្យមានរោគលើសឈាមអីទេ Much better than restless walking exercise, right? ល្អជាងការដែលយើងធ្វើលំហាត់ប្រាណដោយការដើរហើយដោយចិត្តរវើរវាយ Look, when we every morning we see some people do walking exercise, restless and talking to each other. They have no attention on their food and on their step, right? This is wasting the time. I feel really sad. They are born in the Buddhist land, the land of the Dharma. Why don't they know this? អាត្មាឃើញញាតិញោមមនុស្សទូទៅណាដើរហាត់ប្រាណពេលព្រឹកហ្នឹងជែកគ្នាបដាហាត់ប្រាណបដាអញ្ចឹងគឺចិត្តនឹងអត់មានសមាធិទេចិត្តអត់មានសមាធិអត់បានបដោតហើយលោកឆ្ងល់បន្តិចទៅថាកើតមកក្នុងប្រទេសអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយកើតក្នុងប្រទេសធម៌ហើយអត់នាំគ្នាយកធម៌មកបដិបត្តិយកមកបដិបត្តិទេញោមណាព្រលឹមឡើងរកតែហាត់ប្រាណប្រាជ្ញគ្នាមែនទេអូខេ So I'm going to update to get your mind not restless, to get your mind steady, still with yourself, calm, concentrated. Here I want to update the Gandhana counting method of breathing. អញ្ចឹងអាត្មាចង់និយាយបន្ថែមអំពីការដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យចិត្តនឹងវាស្ងប់ដើម្បីឲ្យចិត្តនឹងវាស្ងប់បានមានឧបាយផ្សេងទៀតគឺឧបាយដោយការរាប់ចំនួន Now here ដង្ហើម one pair of in-breath and out-breath should be noted one. Okay, listen carefully. This is another technique that updates your breathing meditation, right? One pair of in-breath and out-breath should be noted one. And second, one pair of in-breath and out-breath two. One pair, 3, 4, 5. You have to go up to 5, right? And you have to go back to the 1 and come back to 6. Go back to 1, come back to 7, go back to 1, come back to 8, go back to 1, come back to 9, go back to 1, come back to 10. When you see 1, 2, 3, 4, 5, it is called smaller one. The second one, the 5 times is 1, 2, 3, 4, 5, up to 10. It is bigger one, a greater one. So how do you say?
smaller one and greater one, you have to reach greater one. 6 times greater one is 1 session. You understand? 6 times greater one is 1 session. And 6 times greater one, 2 sessions, like this. So within 1 hour, I just want to update half an hour. I will divide 1 hour 2 times, right? So we will do now with this to get more concentrated. Then you will see how your mind is interesting. Sometimes you can probably forget because this is really good test. I like very much. Good test to memory and good test to concentration. Now we are going to try. Now going to try for 10 minutes. លោកថាឲ្យរាប់ដង្ហើមយើងណាលោក I practice 5 minutes is one greater one time. Another 5 is 2 times. Another 5 2 times. Almost 6 times in half an hour. Greater one. This is the reason you need to just do it as naturally as possible. Don't do it. It doesn't work, right? You have to just slow and very steady and regular and natural, right? Yeah. Now we're going to do together for 10 minutes. 10 minutes, 6 times 12. No, greater one is 2 times, right? ទូថា 2 times. លោកប្រាប់ថាទី1គឺយើងរាប់ដង្ហើមហ្នឹងដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងកំណត់ថាម្ដងចេញនិងចូលហ្នឹងកំណត់ថាម្ដងបន្ទាប់ពីហ្នឹងរាប់ឲ្យគ្រប់5ដងមានន័យថាបើសិនដកដង្ហើម5ដង Pian mai. Malu. When there the jago de. ណា Ne jago ne, na? 3 jago 3, 4 jago le လို့မှတ်တော့မယ်5 jago 5. မှန် အဲ့ဒါပြင်1ကိုပြန်သွား မှန် ။နောက်ပြင်တစ်ခါပြန်လာခုနလိုပဲပြန်လာပြီး6ထိသွားမယ် မှန် ။နောက်ခုနတစ်ခါ1ကိုပြန်သွားပြီးရင်ခွန်ကိုလာမယ်။အာတိတ်ပဲရှိရတယ် မှ ဟုတ် န် လား မှန် ။ခွန်ကိုလာမယ်နောက်တစ်ခါ1ပြန်သွား6ကိုလာမယ်1ပြန်သွား9 1ပြန်သွား10 တစ်စက် ။အဲ့ဒါကိုတစ်ချိန် greater one ဆိုဝါဒကြီးတစ်ချိန်ပေါ့ Wow, chị kháပြောលោកប្រាប់ថានៅពេលដែលដកដង្ហើមចូលដកដង្ហើមចូលនឹងចេញហ្នឹងរាប់1ណាអញ្ចឹង1ហ្នឹង15មានន័យថាដកម្ដងហ្នឹងគឺកំណត់1បន្ទាប់ទៀតដកដង្ហើមចូលចេញហ្នឹងម្ដងទី2 3 4 5ចាប់ពី5ហ្នឹងទៅរាប់ឡើងម្ដងទៀតពី5ហ្នឹងឡើងដល់6 6 7 8 9រហូតដល់10 10ហ្នឹងគេហៅមកដង្ហើមវែមក section ធំម្ដងមកគេមានន័យថាមកការរាប់ធំម្ដង10 អូខេលោកថាមួយវារៈធំដែលរាប់ស្មើនឹង10ដងហ្នឹងលោកគេហៅវារៈធំត្រឹម5គេហៅវារៈតូចអញ្ចឹងត្រឹមលោកពិសោធន៍មើលឲ្យត្រឹមកាលលោកធ្លាប់ពិសោធន៍គឺ5នាទីមួយវារៈធំហ្នឹងណានៅក្នុងហ្នឹងក្នុងវារៈធំហ្នឹងអាវារៈតូចហ្នឹងមាន6នៅក្នុងហ្នឹងទៀតណាយល់ទេមានអត់យល់អូខេមានន័យថាចេះមុនបងអាទូច5អស់ពី5ហើយ6ហើយមកសារឡើងវិញដល់6វិញហើយពី1វិញដល់7ដល់10រហូតដល់10យល់ទេអញ្ចឹងវាមាន6ដងនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីឲ្យគ្រប់10ហ្នឹងរាប់6ដងយល់ទេអូខេ အဲ့ချိန်အဲ့လိုဝါဒသေး6ချိန်ဝါဒကြီးတစ်ချိန်အဲ့တစ်ချိန်5မိနစ်ချိန်ဆို မှန် တော့7မိနစ်လုံးမှာ2ချိန်ရမှာ អញ្ចឹងបើសិនបើស្រាប់តិចស្រាប់តិចស្ងាត់អញ្ចឹងបើសិនពេលរាប់បើតាមការបទពិសោធន៍របស់លោកគេហៅវារៈធំដែលស្មើនឹង10ដងហ្នឹងណាវារៈធំស្មើនឹង10ដងហ្នឹងស្មើនឹង5នាទីអញ្ចឹងបើយើងមានពេល10នាទីមានន័យថាយើងធ្វើវារៈធំហ្នឹងបានតែ2ដងឯងយល់ទេ Okay should we start now អូខេ 2 times of the greater one right ធ្វើវារៈធំហ្នឹង2ដងអញ្ចឹងមនុស្សម្នាក់មានខ្យល់ដង្ហើមការដកហ្នឹងវាអត់ដូចគ្នាអញ្ចឹងអត់អាចស្មើនីតិគ្នាទេជាងការអ្នកខ្លះបាន4ដងអ្នកខ្លះ2ដង3ដងអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងបុគ្គលម្នាក់ហើយកុំភ្លេចបរិភោគអាហារដោយសតិហើយនឹងព្យាយាមដើរចង្ក្រមដោយសតិចាំ
នេះរួចចាំឲ្យវណ្ណៈកັບធ្វើ slide ធ្វើជាសភៅឲ្យទូសាធុ